malades. Big North Recycling. Avec Témisca Silice. Le gars dans la belle est pas peureux, ça passe vers son bord, là. Petite pile de l'autre bord qui tient avec une chaîne de grosse bâtisse là. Yahoo! Attends! Tu savais qu'est-ce que je faisais? C'est une gang de malades. Hey. Gang de malades. Ils l'ont eu.